Tabuk phana sini borok ni lama kita phana hamya ko naini di lama i choling rok bo hai ke kwkong mukak wnglaijak hingke tei nai di aro bisingo bolong bwlwi hingke aboni bagui naida lama bahai wng aini borok bwdike himnani lama se hamya hingke ba norok mo han video puila simi paisajak nai di lama norok no bahai ke kaham kaham wngkhnai hamya baha tongo nainila. Oro hingke eko nai di dui bupra lama hingke aro aini borok rok belai kheno lama hamya khai ma himlaijakgo karma singsa oyang debra digi khai abo ayang hachok tiki thangma lama amo haito para o amo haita oro simisi kisa misa lama kaham haifano cheng ya somoi watui somoi o gari rok gora kaimya ta lama rimi masing jorang hai simsi kisa aram haifan cheng ya lama karma sisa tei tang kainama.